Well, could mé an microfoon ar siúlan se. Níl is agam céir do rinne mé leis an picú tá sé ahra. Tá mé é geirí caint I nneob na honsathe hála ar an inláidtííoch ná fór háhíle sa héam I nuáireach Shankville agus sa Fentagon. Agus tá go háide é géirí caint faoi na Teoiricí Comhcheilge atá maihan sin faoi na honsathe. Agus tá mé duine seo mar léime le déanaí an pamphléad a chuir Gary Bannister amach an mútear Gaeilge Baile Clia. Ag muomh gur bé rialtas Mheiriceá ba chúis leis na honsathe ar chlí amháin nuair chlí eile. Dir sé sa deireadh gur bhí daoine tíbhiste de rialtas Mheiriceá féin a deagra agus a chur an éonúláidíag I gcrích le na 9 chalíiseacha míleata a chur chun cín. Is líomhan sách tromchúiseach sin agus níl is agam an féidir liom éontú leis. Agus tá riant fáhanna nach féidir am éontú leis. Fá I bhíad é héan ní ddóileam go bhéaltaí Comhcheilge mar sin fannacht in a rúm le 5 bliana déag an nús. Anas go naireoch leis an Comhcheilge seo bheadh ar an FBI agus an CIA bheadh únéirí na dúr trádal bheadh an téirorsa bheadh United Airlines agus American Airlines bheadh an tuachtarán an leasúachtarán agus na bhuiléile den rialtas istis sa Comhcheilge seo. Agus ní dóileam an áíre go bhfuil sé réalaíoch go bhhealtach an méid sin daoine a bheith páirteach I Comhcheilge chomh mór sin gan duine acu a theachtamach leis a bhírinne. Nis is cinnte gur tháinig cogadh na híreacha amach as an rud seo mar iarmhairt. Agus tá ceistení féráilte má ar úsáidú na honsathe seo mar leiscéal inrúthar. Sílim gur úsáidú. Sílim ach sílim ag an am ceanna gur hála an dá rud neamhspleachar I chéile. Si sin má hála na honsathe agus má hála an tinrúthar san Iarraach ní honan sin agus a rá go nearna an rialtas céanna iad. Tá riant fíorchaí réolalas agan faoi na honsathe nach féidir a héan. I bhíad a héan bhí na scéimhleothirí seo an idir 9 déanúir níl muid cinnte. Agus tá muid cinnte freisin gur uadaí siad éitleáin passionéire as Boston agus New York.
Támuid cínte leis gur etlíú rácheán duna ceire eitleáin isteach in san túir trádála. Agus mar bhórir sin támuid cínte gur thuairteáil ceannacha i Pennsylvania agus gur thuairteáil ceann eile sa Fentacha. Anis. Agus is anis a thosaíonn na ceist. Mar admhaim agus aontaí go bhfuil go leor lochtanna sa chuirsí seifigúil na honsathe. Tá feidhbunnaí leis an amlíne agus tá feidhbunnaí leis an fianaise. Ach mar sé ní honan sin agus a rá gur bé rialtas Mheiriceá ba chúis leis na honsathe. Go cínte tá elementí áirithe de rialtas Mheiriceá tíomhthí clúdú sús de heis éige. Ach tá clúdú sús sin sonnanta i gcomparáid leis an méid atá chorra i lé an rialtas. Mar hampla, dearan cuid bha innealtóirí gur nach féidir gur tharla na honsathe na túis áda na spéirthaí mar a tharla. Ach mana bhfuil muide munar féidir linne ar súile ag dúint agus munar féidir leis na mílte a bhí ann in Manhattan agus New Jersey agus a chonig na heitleáin sin na gceitilt isteach san na túir. Ní féidir líon tada ag dúint. Tá feidhbunnaí leis a gcuirsís. An naib is mó ná an naib innealtóireachta. Dear go leor innealtóirí nár bhéidir don na túir tite mar a hit siad faoi imhóla na netleán. Agus tá ceart acu faoi sin. Má tóigú na túir sin mar a dúrú gur tóigú iad. Le cruach agus le concréid leidrithe. Níor gíranne sem focail áirithe a lorgan seo ar cheart a agam agus nachhfuil agam. Ach sílim bhfuil sé agam ana féin. Treisithe ba dead ní nóin ar sin. Concrét treisithe. Má ghlacamíd gur tóigú na túir áirde as concrét treisithe agus as cruach díreach mar a dúrú ba dheacair go dárlóch an tobaiste mar a tharla. Mar tan ceartaigh na hinnealtóirí bheith deacrochtaí an na foirgniú sin na eicmheile tite. Ach hit siad cad marial ar seo. Tugamís faoi nár bhéidir nár tóigú na túir a leachó leidir agus I cheap daine. Nár bhéidir gur gearú cearnóig. Go mé sin a lá freisin.
sé. Carvis nár gearú cornéil go tubisteach agus nátóigú na túr a le cho láidir agus I cheaptaine. Agus I náid cruach agus concréid treisithe ní amháinach Iran agus cement. A níos go deireá le I móla scardeitlein. Hiteach na túr sin go cínte. Agus mar sin nár féidir nach bhfuil ach bhfuil an rialtas ag clúdú sús chomh súrach agus a tógó na forgnaimh sin. Agus dá an scéil bhí neoch se sin titim forgnaimh ifir a seacht freisin. Ceann na rudaí is árasaí faoi na hansathe ná forgnaimh ifir a seacht agus mar a hit sé. Mar tá ceart ag na daoine, tá gach cuma hitim an ordnaimh sin gur leagú é déan gnó I déasc rialathe. Ach a rís dá dóg faoi an forgnaimh sin go súrach agus dá grathach dá grafaí an forgnaimh sin trí hitim an dáthúr ard. Cábhas céir a thorlóch. Tá seans mór más sílim go dtiteach an forgnaimh sin as a heasamh. Nus tá coppla pointe eile freisin. Má hit nus go leiscil nus tá mé dul tríd na rudaí an seo. Jawohl. Bach sé handy dáach ifrechaí na netiltí ag an seo. Ach nach cuma. Dá diteach rá scardeitleán mar a hit mar a dúrúlí ceann bháin in Shanksville, Pennsylvania agus ceann ar sa Pentagon. Bheithí ag súil le codannaí den sminigar a bheith feite ach fíormheagán den sminigar a tháinig slánás. Agus tugann riant de na Teoiricí Comhcheilge le fios gur fianaise é seo nár bhfuil eitleán nár chuairteáil eitleán in inchar. Ní réidimse sin. Siad cheapim se gur hála ná taréis na nonsathe in Nuamhreach. Bhí is ag na húdaráis hena féin gur gá eitleán eile ar a laid fúdathe agus ag déanamh amálach ar Nuamhreach agus Washington. An beidir gur an dácheán ag tuairt ar Washington. Agus nuair a fuair siad é sin amach, chuir siad na heitiltí sin as a spéir, na dúracán de haisacínt. Dá dárlóch se sin ba leis leis an rialtas é admhail. Cínte. Ach
Visa go henne féin go ra na passionéri sin marf bhealach bháin ar bhealach eile hí na passionéri sin marf. Tuige nach gurfií go talvíad faoin tú. Deide leo I gás Shanksville, Pennsylvania, chuirú an teitláin sin go talamh agus chuirú an sminigar I bhálach anas nach fianna se an go dúra chuna gceist. Tharla an rud céanna dearhann sa Pentagon ach bháin gur éire leis an Etláán an fergnamh bhaint amach ach sin mothúidem gur chuirú an teitláán go talamh sulará sé an fergnamh go léir a bhóla. Agus ríis chuirú an sminigar a bhálach. So sin é mothúidem go bhfuil clúdú sús a gceist ach ní clúdú sús é mar bhí rialtas very ceá páirteach san ansaí ach go bhfuil náide orb I bhí a héan gur tóigú na túir trádála chusúrach sin agus I bhí a dó go rá ortha an dá Scairdeitleán eile a chorra sa spéir le foréigen. Ní féidir liom éan tú le Teoiricí Comhcheilge a chuireann I lé rialtas na Stáit Aontaithe gur ó bainteach le agrú na nonsathe. I bhí a héan de sé róchasta agus I bhí a dómheach a neamar go daine páirteach sa Comhcheilge. Níl sé réalaach. Dámeach rialtas very ceá I géirí rud agrú. Deirteach siad búma a leagan sách éasca ag bun na dúráid sin nó deirteach siad rint Etláán a chur go talamh thar lear mar a rinneadh hena. Ach chun an dáthúr seo leagan ní dóilem go bhirtaí é a dhéanamh go rúnda. Ach mar dearm níl an sin nach buile faoi thuairim agus éon tíim go hilis go hiomlán leat go bhfuil lochtannaí in san Tuairisc. Ach sinna méid agus níidirnis cí chomh fad agus bhí mé a taifeadú ach chuirí mé níos mó sús nar bhaid an sean agam caiim mé imeacht a bhhailin is. So guimreacht é armh go léir agus tásúil agam go bhfuil a caintla chéile a rís sár a bhd tá mé ag súgla leis an scáilein. Slán is.